isi ingjin so memi lapen ningduk memi alam thi pierte mahang thek det pen ningkan ner kep sir kep ana pora bangki loka charli pen danglok rongru kijui ningka cheparong artalang bonta munira kailong kupiko sontong iprang ke manponi lake maduta chinini lapen chipu thek thi lason thotsi rohonteron akailong ta rongru kijui ke kachira pora hura bangsi saijok jepen mithanga hemarit kachilang nangji arpu nangle roka sonlo ahok Duaramla constituency ke parlo borkok hanse arong mekar karlitang diliteron pen sika sing narpi asomar bangpli chopathe ponlo diliteron bang so pierthe pen chevoidet pen aphia bangke achor sika sing narpia bang satame mithang kachopathe bek asomara phan thangnat kache matha kabi penajok kapregalong choka dunjuilo la sojok osomar bangplia bangke afisar pipen hem doraplin bomlo Afisar pipen le dorablin bom satami afisar pia bang satami akeng ihina bangki katikok thangnat kachoklem chodam jiaphan kisung thektik pensi do thaklo lapusona kisung ang bongsi kedonang kokajok saijok jepen karlitang diliteron asomar bang pliang bongpen akleng rohonteron artaning kanser ke vetlang satami amumar lapen afia phan kachila nanang akisunga bangsi chetong nang koklo Rohonteron artale ningkanser ke betlang lapen kijui ningkarong kachipiduna poramatsi akailong penabangke jutko kasonsi nang mandelo bangso birta longpen ki itv news apherangki nigam terona hin pen mathaponsi kisungdet rohonteron ahemalong an humridamsi asabesatami kira pajerdam karlitang diliteron ke pamotekang asomar bangpliang bongpen bangke thom supinso lapen inut swarlo dulo Lasong bongpen swarlo aphana bangki toklanga hin ke pacharli dunjia phan kaprega hemalongsi bidunlo Pherangki nigam terona hin pen ke thekdam long abangki rohonteron artaning kansir ke vetsatami bang hemalong un an asayamo choklem dunsi methang amumar lapen aphia tuma phan chelana pon bomlo Lasi lapuson ingjin somemi ahemtun jasimet ningkansir ke rohonterona phan methang ahemtun kachelana thekjia phan kerap lapen ningke pathi dunabang kenangso Lasi ningkansir ke rohonterona phan kerapdun vegjia phan lapen komani ningke mia bangphu dopulote ke itv news apherangke nigam teron la screen along ke paklang gp 8135050931 palidamlote kerap pidamlongpo Ibu buni lapen langroi langjeng alang kachetok dam pensi langroi nangman puasonsi komani sika komani pharwa tangka kirap pidun lote ke ongdunga kirap rohonterona phan longponpo lasi ningkansir ke rohonterona phan ke dor pluk anle rabdun thek thisita un anpen rabdun sena pusi pherangke nigam teron karbianglong arara phan kachuningri paropon Duaram lapen nigam teron KTV news